Je vais commencer donc en lisant quelques extraits de Incantation pour nous toutes, donc un petit livre paru chez Isabelle Sauvage. Je dessine un carré avec des phrases compactes. C'est la maison. À l'intérieur, un passé révolu séjourne. Des présences vagues, laissant des objets sur les meubles. Un fragment de cristal brisé, une poignée de terre. Les murs connaissent l'histoire. Ils l'inspirent, ils l'expirent. Elle fait partie de la charpente. Au fond d'une chambre s'abrite le blessé. Sa présence palpite et s'obstine dans le temps. Il ordonne autour de lui toute la structure. Il dicte l'agencement de survie. Une table en bois, un évier qui fuit et la pénombre des persiennes fermées. Le blessé, c'est un oiseau, atteint de troubles respiratoires. Il porte dans sa cage thoracique l'ampleur nécessaire pour accomplir sa tâche, une traversée transcontinentale. Il connaît la trajectoire et les étapes. Il travaille sa résistance aux intempéries et la patience au long cours. Dans l'attente de se rétablir pour entreprendre le voyage, il chante un chant saccadé. Le blessé, c'est une jeune fille qui dessine des petits bonhommes sur les murs, puis leur pose la question du salut. Un matin, elle a brûlé sa robe de communion sur le balcon pour éblouir les corbeaux. Maintenant, elle ne communie qu'avec eux. Le corps est un lieu-dit dont on ne connaît pas les voies d'accès. On le situe par convenance à l'intérieur de la maison, mais sa géographie déborde les murs. Ses territoires dépassent les limites établies de la carte. Il s'étale dans les ravins. Il assimile dans sa morphologie les intervalles et les creux, là où résonne son chant d'absence et d'incendie. Je vais continuer avec quelques passages de géographie des steppes et des lisières, parus chez Chêne Éditeur. Je voulais construire une maison de lumière. Tout était réuni pour que le chantier commence. Les maçons s'adonnaient au travail avec ardeur et compétence. Mais à chaque visite, je commandais davantage d'ouverture, jusqu'au jour où du projet, il ne resta que des fenêtres. Aujourd'hui, chez moi, l'extérieur est dedans, et le verbe sortir signifie regarder. Un oiseau a niché dans mon dos, sous l'épaule gauche, entre l'omoplate et la 7e vertèbre dorsale. Depuis le commencement de cette cohabitation, je me questionne sur la nature hybride de mon corps. Je regarde le ciel avec un air de connivence. Je me tourne souvent pour adopter la perspective de l'oiseau. J'aimerais l'interroger sur les raisons d'un choix aussi insolite pour l'emplacement d'un nid. Mais nous n'avons pas d'occasion d'entretien.
je réalise tout de même que porter dans une région de mon corps l'abri d'un oiseau fait soudain de ma personne un lieu sûr. J'ai rencontré le bison cette nuit. Il avançait dans la prairie avec une démarche maladroite, une incertitude sur les points d'appui. Son dos se balançait à droite et à gauche comme un poids inéluctable qu'il fallait supporter. Nous nous sommes retrouvés face à face. Mes yeux ont plongé dans ses yeux. Sur la plaine nocturne, au fond de nos regards, nous avons vu l'autre. Dans la lueur blanche d'une lune austère, le territoire nous a parcourus. Nous étions la steppe, murmurée par les vents. J'ai demeuré dans le creux de son épaule, blotti comme dans une nuit d'orage. J'ai respiré le musc et la tiédeur de sa peau. Son souffle a creusé une grotte, et sur les murs de ce lieu réparé, j'ai peint mes figures rupestres. C'était une nuit primitive, où l'animal a pris soin de moi. J'écris pour me recommencer. Je tricote une robe de naissance avec des mots salubres. Je mélange l'eau avec du sable pour poser les briques d'un mur qui soutiendra les fenêtres par lesquelles j'apprendrai à voir. J'ausculte les profondeurs d'un lac que je porte dans mon ventre. Il n'y aura d'autre enfantement que celui d'une rive. Le lac. Cantique du lac paru aussi chez Chêne Éditeur. Je suis née lacustre. J'ai des yeux d'eau douce qui lisent le trouble sous la surface. Je n'ai jamais appris à marcher sur l'eau. J'étais l'apprenti des miracles mineurs. Le lac était partout, sous les paupières closes des enfants, dans les voix maternelles tout au fond des couloirs, dans les gestes ralentis des riverains qui domestiquaient le présent. Le lac décidait d'une langue élémentaire, aux voyelles fermées. Il y avait des phrases de survie prononcées à voix basse qui démantelaient le domaine des dieux. Il y avait un seul pronom, très personnel, nous concernant tous. Le lac pénétrait dans la structure affissurée de nos rêves. On marchait sur des pierres humides couvertes de mousse. La branche craquait et des fauves ruisselaient dans nos lits. La nuit se peuplait de dictatures. Le lac était la mémoire des assauts archaïques. On habitait un paysage réitéré. Les montagnes se répliquaient dans le reflet du lac qui renouvelait dans le verre de nos yeux l'habitude des montagnes. On s'enlisait dans la répétition, un manque d'un surgissement premier. Les mères tenaient la maison en place avec leur poids d'être excédentaires. Une carence sans remède au niveau de la poitrine. Elles s'aimaient apnées et soubresauts. La rage qui les habitait refaisait les lits dans l'exactitude des plis. Elles s'oubliaient dans la torpeur des tâches domestiques. Et nous, on naissait vieux de leur oubli. En leur absence, le lac nous berçait.
Dans les jours des tempêtes, le lac prenait ses allures de verre tourmenté. Le vent frappait les visages et arrachait les abris. Les vagues avalaient la rive et les corbeaux m'appelaient. J'allais, dans leurs cris, brouiller mon ascendance. J'articulais mon prénom dans un lieu plus vaste. Je revenais limpide et contaminé. Les mères n'avaient pas appris à nager, alors que nous, les enfants, on se jetait à l'eau comme des poissons et on revenait le soir moins ajustés aux espaces clos. Nous n'étions pas encore établis dans une forme. Au crépuscule, le père m'amenait dans une barque apprivoiser le lac. Je ramais lentement pendant qu'il remontait les filets. Les poissons s'agitaient entre les mailles. On partageait silence et joie des filets pleins. Au rythme des vagues, je prenais possession de mes legs, la confiance en l'eau sombre et le gouvernail. Sur le fond du lac gisait une foule de madones tombées dans l'eau par mégarde. Elles tentaient l'eau du lac du vert fauve de leurs yeux. Elles infiltraient nos tissus d'une trouble nostalgie charnelle et d'une question entêtante qui ne trouvait pas sa formule. Le calendrier du lac comptait 9 mois de brumes persistantes et de nombreuses semaines sans dimanche. La lumière orangée des cuisines encadrait les gestes mesurés des habitants qui pliaient les jours et les rangeaient dans l'armoire du couloir à droite. Cependant, à l'insu des sentinelles, certains après-midi clairs, l'animal bondissait. Il écartelait la carcasse du jour et peuplait l'instant de multitudes et désordre. Les yeux écarquillés, on assistait enflammé à nos baptêmes. Un jour, le lac a gelé. Il a pris dans son étreinte barque et madone. C'était un mercredi ou un jeudi d'une année bissextile. L'étoile du berger luisait sur la glace. On marchait en colonne pour traverser. Les mains s'agrippaient aux étoffes rêches qui enveloppaient les corps. Sur l'autre rive, ils avaient allumé des feux. Puisqu'il faisait froid, je me dis qu'un jour, le lac a gelé. Au nord du lac persistait une ligne de frontière que les orages ne passaient pas. L'autre pays n'était qu'une diverse orientation des courants d'air. Les contrebandiers se jouaient des douanes et traçaient dans la nuit leur ligne d'errance au flanc des montagnes. À l'aube, ils jouaient un air de flûte dans la brume à l'orée du village. Tu les entends, disait l'aïeul. Tu entends leur joie de fugitifs. À l'automne, la brume assiégeait le lac et la vallée. Le matin, entre lit et marée, il fallait se persuader d'être sorti du rêve. On prononçait à voix haute le nom des choses pour qu'elles existent. Portail, tilleul, poteau, muret, asphalte. Mon prénom, dans la brume, flottait quelques instants avant de me saisir, et un doute persistait jusqu'à midi. Puis il y avait ces matins limpides, au sommet des montagnes, hissés à l'étage céleste, les pieds dans le vide, à respirer loin. Le corps s'amplifiait pour contenir les cercles des buses variables. Le lac, au fond de la vallée, était l'œil famélique avec lequel je contemplais le ciel. À l'intérieur du lac germaient les prémices d'un fleuve.
Malgré l'immobilité apparente, une fugue n'en finissait pas de commencer. De ce côté de l'écluse, on songeait au courant et au tumulte, à la plaine fertile et aux méandres insalubres de l'estuaire. La nostalgie érodait les berges, nous agitait de vents contraires. Au mois d'octobre, on récoltait les débris de fer, armures et décombres à charger sur la remorque. Le corps fatigué à l'arrière du camion se tenait droit au milieu des résidus, dans le bleu vibrant du crépuscule. Le lac frémissait, un millier d'éclats lumineux sur la surface de plomb. Toutes les vies possibles condensées dans chaque cellule d'un corps alerte, affamé de commencement. Les dimanches sur le lac avaient la netteté des étoiles d'hiver. Le village somnolait dans la brume jusqu'à une heure tardive. Seuls les chasseurs arpentaient les sentiers dès l'aube. Coup de feu et froissement d'ailes dans le vestibule du rêve. On se réveillait dans la blancheur aveuglante des draps en lin. Dans ces journées de trêve, le temps cessait d'être le temps, et notre messe indigène était une course au bout du souffle sur une estive en pente douce, disséminée d'asphodèles. Tout autour du lac, à l'intérieur des grottes creusées dans le calcaire des falaises, il y avait des statues de Madones déposées sur les rochers, des édicules votifs dans les ruelles du village au croisement des chemins, des croix sur les crêtes, le dieu local débordait. Avec nos corps avertis d'enfants, dans l'apprentissage primitif du dehors, on devinait son ordre. C'était l'absent, disséminé partout. Souvent, on se rendait à la digue, au nord du pays. Son lac turquoise et immobile aux berges abruptes nous troublait. Une barque ondoyait au milieu du bassin, gouvernée par les vents. Une forme palpable d'attente, comme un silence d'oiseau. Nos cils tremblaient face à la rigueur impassible du béton armé. Fragile, on murmurait. Le lac, les nuits d'hiver, était la nuit plus sombre. Il avalait bruit et lumière et nous rendait à nos solitudes accomplies. Le ciel pesait au-dessus de nos têtes avec ses gravats d'étoiles. Dans le paysage étincelant de givre, j'ai deviné un compagnon dispersé qui me prenait dans la famille des silences et me conduisait au-delà de mon cercle. Du passage des hordes barbares ne restait que les vestiges d'une forteresse sur le versant occidental du lac et l'habitude de s'agripper à la montagne au moindre bruit discordant. Certains, plus assidus, gardaient dans leur jardin un vieux cercle de fantassins, prêts à se dresser en colonne pour défendre l'enclos. Protéger était le verbe fantôme qui hantait notre langue. Comment quitter le lac? Comment trouver un élément plus ferme auquel s'accorder? On avait travaillé une route au cœur des nuits froides. On avait élu domicile aux antipodes. Le moteur tournait, mais la voiture ne quittait jamais le lieu. Des sapins avaient poussé dans l'habitacle. Le lac persistait derrière la vitre, avec son charme de premier abri.
J'étais dans ma chambre, la seule qui donnait sur le lac, l'élément cardinal. Je faisais l'inventaire des ailleurs enfermés dans mon paysage domestique. Mer Baltique, mer lointaine, haut plateau des tiges ployées, falaises blanches, prairies des luzernes, crépuscule mauve, embarcadère confus dans les embruns, quai des gares fouettés par les vents quelqu'un, disparaissant sans cesse. Au-dessous du lac, il y avait un lac plus sombre, dans lequel plongeaient les mains maternelles pour repêcher des chagrins fossiles retenus sur le fond par des algues. On fabriquait des radeaux pour porter notre lot de naufrages à son terme. Le courant nous amenait sur des rives impraticables où le héron cendré faisait son nid. On sombrait dans la substance du rêve. Le matin, dans la brume, des figures effilochées sortaient du lac. Elles marchaient jusqu'à nos lèvres. Elles empruntaient nos voix rocailleuses pour nous rappeler de naître. Le lac se souvenait de son origine, de la banquise et des calottes de glace du Pléistocène, quand l'altération de l'orbite terrestre rationnait la lumière. J'étais déjà là, à endurer le froid polaire, à sentir la matière ouverte sur sa puissance. On plongeait dans le lac avec la confiance absolue dans l'élément qui nous accordait l'apaisanteur. Porté par l'eau, le corps revisitait ses formes archaïques, poissons, mollusques, éponges, algues, jusqu'à la douce réminiscence de l'indéfini. Le jour où le lac est sorti de ses berges, nous étions rassemblés dans la salle du réfectoire en attente d'instruction. Les adultes s'affairaient pour débarrasser les caves, sauver les meubles du déferlement de l'eau. Nous, les enfants, on regardait le village dans sa forme amphibie, subjugués à l'idée des routes subaquatiques, des balançoires submergés. On hésitait sur le choix de notre famille. Certains cachaient déjà, sous leur blouse, au niveau de l'épaule, quelques écailles argentées. Merci beaucoup.